Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na, ntawm no yog lawv peb cov dab laug los peb cov nus lawv ua plig rau kuv txiv na, lawv hu plig rau kuv txiv thiab lawv ua neeb saib kuv txiv na, kuv txiv mob mob tau ib xyoos ob xyoos, ob xyoos ntau no. Ces kuv txiv yuag yuag tag li lawm na, ces lawv muab ib tug nyuj coj hu plig no na. Ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd na. Kuv txiv ces nws yeej tsis taug lam los zaum ncig me ntsis si no, nws yeej noj tsis tau mov, nws yeej noj tsis tau ib qho dab tsi na, yoo nkaus xwb. Zaum no ces xyov tes nws raug tus dab dab tsi los yog nws tau tus kab mob phem dab tsi na, nws cia li nkees nkees ces yuag zus yuag zus li no na. Twb tau ob xyoos ntau no lawm na. Seb leej twg ho paub muab tshuaj dab tsi los paub yam dab tsi los thov pab qhia thiab os. Mob ntev ntev los pheej tseem mob rau tus caj ntswg xwb tsis taug hlo li. Peb ces peb tuaj lig lig li no, tam sim no ces peb tuaj txog ces lawv twb ua tas, lawv twb ua neeb tag, lawv twb nyob ib qho deb tsawv li, peb tuaj txog lawv twb Kuv txiv yog tus ntawm no, peb lawv sawv daws tuaj, peb tuaj tab sis peb tuaj txog ntej ces peb tuaj txog lawv twb noj mov na. Ces peb tuaj, peb nyuam qhuav tuaj txog, peb tuaj thaum 7 sij nrab tab sis peb tuaj txog ces twb 12 sij no. Peb tuaj lig lig phem, tuaj txog lig lig deb tsawv. Neeb tus npawg qhov ces yuav luag zoo ib yam kuv cia luag tsis paub.